Nyob zoo na, yam es xis txhua leej txhua tus na. Nyob zoo rau lub sij hawm tsaus ntuj no, ntshe tsaus ntuj no ces kuv mus kaw nkauj tim tus phooj ywg dua na, kaw nkauj sab puag tim, puag pem pem, deb tsawv thiab. Ces yam es xis txhua leej txhua tus ho caum kuv pais kaw na, yog pais kaw kuv txoj nkauj tshiab na, txoj nkauj tshiab rau puag tim tus xiauj tim na. Nej ho caum nrog kuv tau ke na yom, ke rau puag tim tus xiauj na, phooj ywg sawv daws na. Tshav kub kawg li na. Tab tom yuav tsaus ntuj tab sis mas hnub nyob siab kawg, tshav kub kawg hnub no. Nej kuj caum nrog kuv pais rau puag tim ua ke na yom. Tab tom tuaj txog ntug thaj les no, dej tab tom pib nqig, pib tuaj, dej pib tom pib nce. Tam sim no dej tom pib nce, nce los xyov nqig li, nce los ntxiv, tab tom pib nce xwb no. Cua tuaj, cua tuaj thiab tsheb khiav vij vwg. Tej no ua zoo xav li cas na. Qhov no pem mas yog qhov deb tshaj plaws, txog tus ntswg thaj les no. Ces no tim mas deb tiag tiag, luag muaj 30 nas this, tej mam ces 30 nas this thiab txog. Pem no cua loj kawg no. Loj dej foom tas tas li, dej tom pib nce tuaj cua loj no. Cua loj no los dej nce ceev na. Kho siab khuav lauj phooj ywg. No neeg tuaj mus ntses, ntses coob kawg, ntses coob tsis coob, mag tsis mag li. Sab tom no ntuj dub nciab ntxiv yuav los nag, ntuj tas tas. Ntawd pais txog tim muab tsom rau nej saib dua na. Ok, tam sim no ces kuv tuaj txog sab tus dej sab tim no na peb sawv daws na. Tuaj txog rau sab tim no ces no pem ces yuav pais pem cov phooj ywg lawm na. Qhov no pem cov deb tsawv thiab yam no luaj tau peb chaw nyob thiab na yom. Pem mas 30 nas this mas thiaj txog thiab na. Nej kuj caum kuv mus na yom, caum kuv mus no rau pem. Ib pliag kuv mus txog pem pem kuv muab tsom rau nej saib dua na. Nej sib cog caum kuv mus kaw kuv txoj nkauj ua ke na ib tsoom sawv daws los yog cov es xis txhua leej txhua tus na yom. Ua ke na. Tas ces tuaj txog ntawm tus npawg na, txog tus npawg. Tas tuaj txog ces ncaws pob tawb pem tsis tau los muab tsom nej saib. Tuaj txog nkag los txaj no, los kaw nkauj no ib pliag ces noj hmo tas ces npaj kaw nkauj, npaj kaw nkauj ntawm no. Yog ho muaj chaw kaw nkauj ces ho tuaj pem no, npaj kaw nkauj no phooj ywg sawv daws na. No ces ib pliag wb npaj ntawm thaj no xwb ntag. Tuaj tas li pem no, npaj tuaj kaw ib lwm, npaj no rov qab tuaj kaw ib lwm dua thiab. No ces tuaj kaw txoj es puas tas kuv hu ua si yom, ib txoj nkauj sau tshiab, txog tias Nkauj Hmoob xeem Khuam Txaj Dag no na. Npaj siab ib chim wb kaw laib seb zoo li cas na cov phooj ywg sawv daws. Thiab ib chim kaw tas ces ob hnub mas muab tso rau nej tau mloog na. Tag kis ces twb yuav laib tso rau nej tau mloog lawm. Ces tos lawv ua tas ces mam li muab thaij tuaj, thaij los muab txiav tso rau nej tau saib na. Phooj ywg sawv daws na, kuv tuaj txog ntawm cov xiab hoob li no, kuv muab cov tsom no rau nej saib na yom. Yog hoob no ces yog hoob pw yam peb cov tes xwb os. Nws yog hoob pw ntawd tab sis mas yog yuav cov niag khaj ne dab tsi av no na, cov khaj ne av nkauj no yog kuj nyiam ua nkauj thiab. Yog kuj muaj ib tug YouTube thiab na. Yog phooj ywg kuj mus pab txhawb nqa yog tus YouTube thiab na yom. YouTube muaj lub npe hu tias Npis Ci Thoj Channel, Npis Ci Thoj Channel. Ib chim mam muab tso rau hauv no rau nej cov phooj ywg tau saib, no cov AC txhua leej txhua tus na yom, npaj mus pab mus caum yawg thiab na. Niam xiab no nws kuj txawj dab tsi kom ua nkees thiab, ua nkees thiab guitar, kuj ntaus ua nkees tau dog dig thiab. Qhov yog keej zog ces ntaus guitar na, guitar ces yeej keej tsawv thiab. Tsis tau keej keej me tab sis mas keej tham mab das ntawd yom. Ntaus laib nkauj tshuaj txhua txoj thiab, tsis tau kawm xab lauj kom laib, kawm xab lauj laib zoo ces yeej laib kawg li na. Ces npaj caum ib chim wb kaw nkauj cas muab tso rau nej saib na. Tuaj txog ces xiab no tseem muab kav yus npias peb haus tib si. Mus no ntse qaug, kawg tsis tau nkauj los. Ua tag ib tug pog kuv noj qau, yus npias haus xyaw thiab mas. Li ntawm no yog hauv nab, hauv nab dab tsi nrug tis. Haus cawv mus npias ua ke. Xis, li cov xis ces paub tim no ces pab nyias hauv cai tuaj. Sab tom no tab tom ua zaub noj. Ua zaub noj, no tsis hais lus li mas no. Kuv ces yog tus ntawm no no tsis tau lav tsho thiab. Lav tsho tso, tsis tau dej. No kuv no peb haus npias ua ke.